Final match thasu de lei, Zuleke Town nai Monday. Kana final thasu de lei, mihaimena, gut kai du lau. If you can see me, give me thumbs up or give comment. Those who are here, can you see? Please check our Olympic Facebook. If it is happening, please let me know. Monday versus Naka anui gu second GMA Olympics football final match sa su de la da between Mandel and Jalukie Town. Please request the boys to catch the ball. Kename du, kename du ground kung seven teme du. Ball hai gida ze phone hang chang gu lau gida gela phone hang teme tan tau di pu ze. Ball phone hang da ze chang ball phone hang lu be chipau ma ha ni stage ni ami rang ni la mi tan tau di pu ze lau rang gela. Nam nung ground kung kebame du. Ball hai mi gida ze koi phone za tu mu ze prize pu ze. Hello, ani lam phi kung, hei ri ri de zini, nkum pho de la pi ge ba me dung, ni tu ti ru mai, ni pho mi da, ni ground disturb di ze zi ne, ni su ti de la na la, ni ti rang ni la. Zuleke Town gu ne Monday gu du goal kat kai ndra. Anui gu score update. Jalukie 1, Mandeu 0. Jalukie Town gu score ka, 1, Mandeu 0. Nta su dai ra te la da. Corner mle di tau mle. Anui gu final match ge ntha bambe team kena ze, they are best of the best. And we believe Mandeu also will catch up very soon. Very competitive. Mawi kesangbe match ntha ze lamui da. So far the score is Jalukie Town 1, Mandeu 0. Yes. Morning pay. Free kick. Corner sida da Peren mene, Zuleki Town mene. Kick, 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 kick. Pass pe lo kule. White color che Zuleki Town. Outside mala, outside mala. Nge live song ko zong pi ma i lia. CMG organization gu. Agu le gu. Zeme Olympic 2024 final match thaula de lei kau Monday nai. Zuleke Town. Zuleke Town ne white color. Ai. Gibe ne Mandeu. Lak siap ta la lem de zene. Team combination de. Tei bam mu, live tei bam mu, maning re su. Du line judge ram du. Ka corner. Teu da Mandeu ne. Zuleke Town du. Ngau chang ta da. Aiya. Aya, min do mak ke he. Wow. Run, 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 run. Out dai da. Peng ne nang start lo ku si ni. Corner dai da. Pi tei ba ngau ngau chi lau pi mdui. Peren Town, oh, Peren Town ze. Jalukie Town ne siki da da. Nde pe. No, le la meni ki ma le ni. Chance ball. Mendem ne off kai da da. Go, go. Go to the. Ground lem ngeu kian thau ria ye, tu ki. Ngai ke da kau kau da na zam bau di ko. Outside ai si lei ni. Keeper ni minai da. Mina renge ke ka pipi la le. Cheng gap le du. Pim dui rei bi da. Son zi pe lau. Pim dui. Sin dang tau gum, dang tau mak gum. Dang tau mak gua. Pi kura meni. Teipui. Teipui ba mi ne gu lau. Gobe ngau ise bam mi da. Two ground position bam na zai. Jalukie Town 1, Mende 0 bam rang. Chide tu de team ke sami bam, team kena na de. Gua mi se de lun gua gai lau de rang gai la. Na, pe medum, gua lam kesam medum ngau. Ni kua ki kua de le, tin lu mai se loi de rang gai la, kua kesiabe kua i ni. Ball, ball. Namdung ball koi sing ze kai. Ni ball koi lu de la ze wang stage sai de ga ze, tan tau ti ngau lu gu lau de rang gai la. Ball collect te kelu me stage sai de ga ze nang, tan tau ti koi lu lau de rang gai la. Corner, corner se da. Jalukie Town me ne. Ram pui pi medung, Hamiki area. Jenami area medung. 2024 Olympic. Aiwang kelu. Kite kere kena ga deng gua kela, naiwang kite lang kere sene panai. Kam tu beng gua, ai deng gua bam mi da. Nziu ai deng gua gai de le chang mi city na, chune ga zo ni, ke ngau dai si lak ta, ke dau dai si lak ta. Nangwang, apo Olympic dia. Ni kai tam re na mai, ani ki area, nangwang dai si lak ta. Tida ya, peki reka kepa me dung lo. Zai pelengwang, Olympic ai de de, gua kam tu de ting ga mai sa la de rang la. Foul gu sui hang da. Mende ne. Hang da. Ball. Nama ball kon jaga jo. Audience medung, ground kung ga sap kebam medung. Sauki ga sap kua bam mei mene. Ground kung line up te le sap kai gu lau zang la. Gua de pei za, na ball de tui za ra de ne. Ye, line za la le. La, la, go mai lu. Nona, nona rong na ko su su guang ni. Jalukie Town 2, Mandeu 0. Jalukie Town me goal kena da, Mandeu 0 la rei. Half time rei. Town 2, Mandeu 0. Suda peting ki seki bam rui, team kena na da. Go mi se te nung go ga lau de nga la. Zang chai ke mak le niang ke ni. Yes. Substitute, substitute. Mandeu number 3 out. Mandeu number 3 out, number 12 in. Ni no la si. Te final hangam lui de me, poli na. Medic, medic. Tei mak le tei ting, eighteen tei na. Re re ko de. Hey! Referee bam, ina anui audience medung, audience medung, anui kua kese koi sela udra ngala. Player claim tene pei ngam lei. Kangme acting ne zau di kung. Timing hang ne na. Corner. Ball, ball, name ne ball ko da lu. Ndei me sa tew mi si ma pu lei na. Sui thi, thi bu line no chap cha pei ma ko pa. Ball line cup lo masan zim nang ne. Ara ma kam ko ni. Number 16, the state player. 16 nai 10 mo. 10 na national player. FIFA under, FIFA World Cup. Like, 16. 10, 16 na state le. Small Pacific. Look, 10 ne ko le ya. 10 na national le. National player. Siblings, Hangchum Mangan, 16, 10, na number. Number 16 te, Samuel Chilo. Out su tuai da. Ani ball aigum tau ko sui ball. Ball ko ta kong me. Second ball ngiareng ma ko wa. Lo keeper na sui ke chang da ko ni, ne tui rin sui ma ko keeper no na. Kane ni mai. Chila zina kok ki bam chila ball te ta zina chu ti ro ro. Ala kapai kulon ta ma. Yes. Volleyball hulon. Ni, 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 ni. Bo! Oi, oi. Hey. Smart ka kule line jar sama gup gup pe kule. Break pe tai da. 2-0. Zuleke Town 2. Hello. Tos, Monday 0. After 5 minutes, kena gidai ngoi. Oh, team dui. Jake hung a zu lau de rang la team kena na du. Ball, Ria, Ria toi tang su ra. Ronaldo mame, na Messi mame. Ria toi tang su no si me. Correct. Gidai lau, norame. Second Olympic final match de lei, anka last de lei, ai loinai, pram de dai de lei. Ma du, ma du, ma da. Push, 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 push. It's a good chance for Mandeu to equalize the score. Let's see how it goes. Pai to le we. Free kick pe dai da, ka Mandeu ne sui da. Zaleke Town ma hangge. Zaleke Town pei. Sui mi da. Beautiful goal, yes. Ndeme goal ke geta. Beautiful one, yes. Zaleke Town 2. Gideon. That was such a beautiful one. Beautiful goal. National player, number 10. Sui di di le, ball, ame. Mandeu 1, Jalukie Town 2. Please write the score on the board. Please write something on the board. Jalukie Town 2, Mandeu 1. We still have lots of time. Offside, offside. Tuna, tuna bing ngai lo. Dem pe ko lo. Usai le hoi tu. Ai ma do ti. Ai. Koine, koine. Corner rai da. Corner kick from Mandeu. Corner sui dang oi. Pim dui. Ndeu ne sui da. Kai si le wa time. Corner sui ta ku da. Go! Aiya! Good catch. Peming sui. Mandeu 1, Jalukie Town 2. This is the second half of the match to decide the champion of the second Zeme Olympics 2024. Yellow card pin da. Good shot. Good shot. Run, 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 run. Man behind. Nice goal, nice shot. And Jalukie Town 3, Jalukie Town 3, Mandeu 1. Half of the match. Jalukie Town 3, Mandeu 1. Nice shot. Che rau lu pe le. Goalkeeper. Those teams who have submitted their flag to ZOA, you cannot take it back. That's why we told every team to bring two flags, keep one here and take your flag back. Jalukie Town versus Mandeu. Jalukie Town 3, Mandeu 1. This is the second half of the match, the final match of the second Pass pe zun na de ni. Jalukie Town, they're also the defending champion. Media house nge nang ne. Ha? Chi free ai sini ni. Blind te ra de ne. Solo ni number 10 pe ni diang ma. Ma pak ke gum le, pa pak le. Ma ba ni. Striker lo lo. Oi. Pak lo. Pak lo, lang lo. Pe to rai hung lo le ma. Video la. Ko le. Mandai versus Jalukie Town. Jalukie Town 3, Mandai 1. This is the final match of the second Zeme Olympic. The champions will be decided now. Among just, I think, just 20 minutes. Aiya. Goalkeeper chak pai le na ke tu ba. No ko kam zu le kai. Pi ku lia. No pi sam ne pi siak le ku lia. Dei pei sui ke dai la de ni. Long re da. Gumpui li ge. Bim du hai te gu de lei, keeper lei. Tau, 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 pi, pi, ngam la, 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 dai, la. Oh. Kesan kene bi lei na. I lei na thau tau e. Ngam la ze ta. Chu te lei de. 15 minutes. Dribbling nung nau zang de, game, different. Lam pe line just ka siam ni. Ground de bu ni ni. Second ni ni di ne. No complaint. Referee no. Polo. Rep sa. Dem zene pau sam yang ne. Tiang sau kam, sau kam ne. Kan no dia, seperti sinte lo kan. Sini, sini kan. Kan no. Kat ya. 5 minute kena ni. 15, 15. Sorry. Lo, lo, pi ga da. Kane i paksibe no go mak de. Aiya. 5 minutes, 10 minutes. Singer me zo, chang nang mi le ma. Singer me de. Number 15. The final match of the second Zeme Olympics is about to come to an end. We don't have much time. Mandeu 1, Jalukie Town 3. In a few minutes' time, we're about to witness the new champion or the defending champion will lift the trophy once again. Yes. Ngau i zu da. Name, ball pe kelame, gua ni ma follow. Ball pe kelame, stage ni ha ma follow. Mbau Pungwa and Peren, the champion team of volleyball. If you are around, please come to the announcing booth to collect your certificates. Your certificates are ready. Mbau Pungwa and Peren. If anyone is around, please come and collect your certificates. Mbau Pungwa and Peren, if you are still here, please come and collect your certificates. The certificates are ready, Mbau Pungwang Peren. It's the final match between Mandeu and Jalukie Town. Jalukie Town is the defending champion of the Zeme Olympics. They won and lifted the trophy in 2019 at Jalukie. Mandeu reaching the final for the first time at Zeme Olympics. Last chance ta mang ko. So well, both of them. Goal! Mandeu 2, Jalukie Town 3. It was a very good goal, beautiful goal. Mandeu 2, Jalukie Town 3. Kar ka pe bau la si lei. Nang ma kang sa hi ding wa. Jalukie Town 3, Mandeu 2. Almost coming to the end of the match. Let us see how much time they still have. Everybody seems to be waiting for the whistle. They still have time. Jalukie Town 3, Mandeu 2. Extra time, 4 minutes. Okay, extra 4 minutes. Extra 4 minutes. We still have 4 minutes. Jalukie Town 3, Mandeu 2. Now we have extra 4 minutes. Aya. Kloi, kloi. Klo lo. Tulo. Tulo. Oi! Cho, Jos pe mi wang mi. Kai ting ne za zau i de. Pi ting go talo. First match a, ni ne ko. Kenu ungka free kick lo ka phung le na. Sai ne na si le. Number 10. Ungka te sen sen sia. En sen hang. Jalukie Town 3, Mandeu 2. Keeper kang gai di la se. Time is up. Now we've seen. Toi de lei, ka Jalukie Town ne ngam de lei. Jalukie Town 3, Mandeu 2. Over. Haimna pi zu tokeu de lei. Bye bye. Good night.